Lasteaia kvaliteedist rääkides võib eristada kolme suuremat aspekti: sisendit, väljundit ja protsessi. Oletame, et see esimene taim on protsess ja teine väljund. Mõlemad vajavad teatud sisendit: õppekava, õppekeskkonda ja õppevara, kvalifitseeritud õpetajad ja personali. Kui sisend on vähemalt minimaalsel rahuldaval tasemel, kuid loomulikult mida parem, seda parem, siis saavad nii protsess kui väljund kasvada. Kui sisendit pole, siis ei saa olla ka protsessi ja tulemusi. Kui pöörame põhitähelepanu õpiväljunditele, väärtustame laste teadmisi, oskusi, ilusaid töid ja viisakat käitumist, võib juhtuda, et protsess, laste initsiatiiv, kaasa haaratus, heaolu ja õnnelikkus jäävad unarusse. Kui protsess närbub, siis võib kaduda ka laste motivatsioon. Nii ei saa ka laste teadmised ja oskused õitseda. Kui me keskendume protsessile, loome sellise õppeprotsessi, kus laps saab näidata oma initsiatiivi ja teha valikuid. Protsessi, mis toetab motivatsiooni, kaasa haaratust, suhete loomist, siis protsess kasvab jõudsalt. Ja ilma mingi erilise tähelepanuta tulemustele näeme kasvavad ka neid. Lastest saavad nutikad, oskuslikud, pädevad, loovad ja hoolivad õppijad.